Oke, selamat pagi bos. Nah, ini bersama Bang Gundul dan Bro Jaka. Hari ini kita mancing sepat lagi bro di tahun baru. Selamat tahun baru 2020. Buat yang rekreasi jalan-jalan, selamat menikmati hari liburnya. Kalau kita liburannya ya gini, mancing. Mantap, Mantap. Ya. Oke guys, sampai ketemu di spotnya. Oke mas bro, kita sudah sampai spotnya. Sebelum kita mancing kita kasih ini dulu bro. Kita tebar dulu buah kelapa sawit atau di sini sebut brondolan supaya ikannya cepat ngumpul. Dulu kita coba pakai umpan ini, umpan daging ayam. Semoga saja ikannya di sini mau. Kalau tidak mau pakai ini, kita biasa pakai umpan andalan kita bos, umpan kapas. Kita mau coba dulu pakai yang ini, pakai yang daging ayam. Ini umpan kapas kita. Ini bos, umpan kapas kita. Oke. Terus ini umpannya. Langsung makan bos. Masih lemparan pertama nih. Ya, tenggelam kan? Langsung dimakan bos. Wis, kena. Oke. Ayo. Entah. Ini pakai daging ayam. Mau ngetes kau nah? Masih ngetes nih, mau nggak dia? Makan nih tapi nggak kena. Entah ikan apa. Kau pakai apa? SPO. Lah nggak mau paksa pakai SPO juga lah ini. pas apa aja Ugi. Ya, makan lagi. Tenggelam kan? Terus kan gitu, makannya malu-malu. Oke, kena juga dia. Alhamdulillah. Main bro. Akhirnya start juga. Ini dia. Oke mas bro, kita lanjut lagi. Ini agak panas sedikit. Mantap ini. Oke. Iya. Lumayan. Alhamdulillah. Setrek lagi. Oke bos, jos. Mau kemana? Mau pergi dia. Aduh. Oke bos, lanjut. Oke. Naik lagi dia. Jos.
Strike lagi. Oke. Iya, naik lagi dia. Oke, Jos, mantap Jos. Ya kayaknya mana? Bukan mau apa, Bang? Apa? Ya. Cacing gua ada. Ada ini. Nah, ya. Hmm. Mana saya dari sini? Iya gandolan. Awas. Gak ada makan sana. Oke. Strike. Tak ketahuan ini makan Mantap. tiba-tiba makan. Oke, sip, mantap. Oh, telan sampai anak. Anjir kok biar aja. Hampir waduh juga. Babon, sama. Ya. Strike. Sangat besar. Iya, ini dia ikannya. Besar. Ikan teri. Mantap. Patut lo payah kenanya. Banyak kenanya. Alah. Ternyata ikan teri. Mantap. Mantap, babon. Babon ya. Oke. Biar lama tapi babon. Panas bos. Oke. Ini buat tempat kita berlindung bos. Panas. Dan bisa menembus jalan ke sana. Rio ya. Buat persembunyian ya. Iyalah. Panas sekali bro. Oke. Ini kan enak, sejuk. Kita bentang tikar sini kan, tidur. Ya. Oke bos. Kita makan siang. Ayo, man. Ikannya nggak mau makan. Orang yang makan. Orang yang makan lah ini. Lapar. Yuk, makan. Itu sore nih. Putar. Mana lepas? Unggul rupanya. Gede gua kepunggulnya. Besar bro. Lang ya. Gak mau. Tah. Ya.